White. Bolo. Bueno, como iba diciendo en el texto, el video anterior era solo un video de prueba, así que esta vez comencé a sacar todos los keycaps que pretendía hacer para el video y todo eso, tomar medidas, hacer esta cuadrícula que bueno, tal vez me sirvió un poco para practicar. Ingenuamente también buscar imágenes súper difíciles porque soy una boba, pero spoiler, no resultó y ocupé otras cosas, así que ajá. Vamos a tratar de hacer este. Esto está siendo muy ambicioso porque... ¿Cómo verga? ¿Pero dónde está? Nah, Irwin. Ni en pedo te hago eso. Es que yo ni en pedo hago ni uno, pero bueno. Cambio de planes. Miren lo que acabo de dibujar acá. Este Goyo tiene flechas, por eso es que se ve más raro aún. Claro, esta era la intención. Ay, lo acabo de borrar. Esta era la intención. Así lo dibujé. Todo, nada que ver. Pero me puse a buscar en Pinterest y encontré esto. Y dije, yo necesito que ese sea mi escape. Así que este va a ser ese. Que tampoco me queda igual. Siento que el mío está más sufriendo. Pero me gusta. Aunque claro, lo dibujé con esto. Yo no sé si voy a ser capaz de dibujar. Tipo dibujar con el plumón esto. Pero bueno, lo vamos a intentar. Porque nada se pierde. Yo necesito ese escape. Así que voy a buscar imágenes más simples. Ya me di cuenta. Necesito imágenes más simples. Estaba muy ambiciosa. Y es la primera vez. Pero bueno, en donde sí me voy a pasar y claro, es en este, porque solamente por esta tecla, dije, tengo que hacer este video. ¿Dónde está? Ocurriendo. Sí veía que Joseph Entonces era un lo tanto... Va a haber que seguir haciéndolo. Y me da cosa porque tipo esta mano sigue para acá, tipo no sé qué. Están los dos dedos y el pulgar. Pero claro, no sé si vaya a caber. Bueno, seguimos intentando esto. Voy a pintarla de blanco porque lo voy a lograr. Hola, tonitos, ¿cómo estáis? Hey. ¿Listo? repitiendo el mismo trágico destino que había corrido. Bueno,
Ni idea qué verga va a salir de esto. Ni siquiera se ve. No se parece. ¡Qué feo! Mala idea. Es muy gracioso. Así ha llegado la calcación. Chun, chun, chun. Uy, bueno, en el video se ve mejor que en la vida real hoy. Tenemos papel calco. Lo vamos a calcar porque aquí es solo calcar en esta vida. Chu, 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 chu. Esperemos resulte bien. Lo voy a calcar off cámara. Ok, finalmente está traspasado todo horriblemente, pero bueno, vamos a tener fe de que podremos hacerlo con esto. No sé de cuánto es. Siento yo que para lo que quiero es grueso, pero voy a cruzar los dedos porque esto no lo puedo borrar. Okay, I get it. But social media is like a thing. Años mirando la televisión. Ellas dos fueron a la calle el día del secuestro a las 7:30 de la tarde. Está bien. Bueno, se la muestro solo de lejos porque no es que esté muy bien. Y de lejos pasa más piola. Pero, wow, nada, me gusta. Tengo miedo, mucho miedo. La solución va a ser morir. No, tengo miedo. Como así. Coño. Chum, chum. Está... Estoy haciendo todo horrible. Me arden los ojos. Help. Se está corriendo. Voy a prender el ventilador para que se seque. Cuando digo ponerlo al aire es ponerlo así. Ya secó. Lo dejé secando. Es que hay como mucha luz, ¿no? Bueno. Me convence. Yo, desde mi punto de vista, es un resultado exitoso. No está perfecto, no es como si lo hubiera impreso o algo. Bueno, no vemos la parte de atrás, pero bueno, no importa. No, gracias a Dios, el perfeccionismo en el tema de dibujos y DIYs, del perfeccionismo se ha ido. Sigue sin secarte, pero ya, no voy a esperar más porque estoy chata. Dito su cuna. Ahora sí. Está bien lindo, pero aquí no me convence. Como que pintaría todo esto negro. Pero de arriba está bien. Yuji, miren, hablando de Jujutsu Kaisen. Llevo 2. Sí, súper. Video pintando mis keycaps en plural. 2 hice. A pesar de que no es perfecta, me gusta mucho. Nos vemos mañana haciendo el homosexual. Realmente pasaron más de 2 días desde el último clip y aquí ya tenía la capa de pintura blanca hecha porque me di cuenta que lo podía hacer con esmalte de uñas y quedaba mucho mejor, así que lo recomiendo mucho más. Honestamente, hacer esa carita en miniatura fue un reto totalmente, no me gustó al final cómo quedó, pero me esforcé. O sea, se puede ver que me esforcé ahí poniéndole el dibujo, pero bueno, al final quedó como quedó. Bueno, ¿qué ocurrió? Ocurrió que dibujé la cara en un papel, me siguió quedando mal. La cara original es esa, boludo. No pude recrearla, me quedó mal y me chateé. Y dije lo mismo que con Sukuna. Coño, va a quedar así, period. Pero ¿qué pasa? La hice en un papel, no la hice en el maldito keycap. Voy a pegar esto. Es que, o sea, es literalmente el porte de mi uña. Ni en pedo voy a poder hacerlo. No soy nail artist, así que es lo que hay, y si yo estoy conforme, está bien. Muy triste. No soy competitivo ni ambicioso. Soy una persona más bien mediocre. Entonces eso va a jugar en contra. Cuando hay que jugársela, cuando hay que correr, cuando hay que entregarse, yo
No, porque soy una persona mediocre. Voy a ponerle más pintura, voy a pegar esto y después le voy a poner la capa transparente. Y yo creo que eso va a ser el resultado. Y también me puse a buscar el origen del meme. Y en esta página Know Your Meme, no sé si es fidedigna, pero bueno. Rayos, es básicamente un yaoi. Llegó el momento de terminar este video. Finalmente. Tenemos el escape sensual que ya no está sensual, sino que está sufriendo y siendo feo. Final thoughts. ¿Qué les puedo decir? Lindo no quedó. Lindo no quedó. Yo no veo esto y digo, ¡voilá! ¡Qué pieza maestra! Este escape, Dios mío, es tan improvisado. Se nota el papel. Pero me entretuve haciéndolo. Así que valió la pena igual. Mediocre. Qué decepción, porque en serio tenía buenas expectativas con este y con este. Ya, igual el Sukuna, tipo, yo lo veo sin compararlo a la imagen y está bien. Lo veo comparándolo y está asqueroso. El Snoopy. Ok. Si ustedes están viendo este video porque quieren pintar sus cositos, recomendaciones. Usen o pintura acrílica blanca buena o pintura de uñas, aunque no se puede como hacer bocetos en la pintura de uñas. Tal vez si se usan como geles permanentes y se va curando, se puede hacer como boceto y borrar. Primer tip. Pintura de uñas o pintura acrílica buena. Hay que saber dibujar. Claramente yo no sé, por algo salieron tan feos. O sea, hay que saber dibujar si quieres, pues, tipo, algo perfecto, pero si no, pues tampoco pasa nada. Igual se pueden hacer como dibujitos así. Mediocre. Y eso, es muy entretenido, la verdad. Si a ustedes les gusta echar a perder sus cosas, no, tampoco echarlo a perder, no lo eché a perder. Si a ustedes les gusta rayar sus cosas, la despedida, qué cringe. Bueno, como siempre, adiós. Tomen agüita, tomen tecito, cuídense. Y eso. Decepcionada por el resultado, pero no arrepentida. Me gustó al final hacer este video y hacer esto. Y espero tener la motivación para continuar haciéndolo. Goodbye. Ahora sí. Goodbye. Bye. Thank you. Goodbye. Y bueno, gracias también por ver hasta acá. Y gracias. Te quiero.